La 51a edicion de l'Escòla Occitana d'Estiu si debanarà dau 10 au 16 d'aost 2025, una setmana chaca annada au mes d'aost a Vilanèva d'Òlt, en immersion lingüistica per aprene la lenga. Un estagi d'aprentissatge, de perfeccionament e de practica de la lenga occitana per totei, adultes, joves, dròlles, quin que siá vòstre nivèu. Podètz seguir dau cors de lenga jos forma intensiva o semi-intensiva. Queste cors son balhats dins quatre dialèctes: gascon, lengadocian, lemosin e provençau, e tres nivèus, A, B e C. Coma de costuma, una setmana de cors, d'activitats divèrsas e de practica de la lenga en Òlt e Garona. Novèutat de l'annada, la bicicletada. Profitatz d'aqueste mejan de transpòrt intimiste per partir a la descubèrta de l'Agenés. Per vos inscriure, fau emplenar lo formulari e o renviar a eoe@wanadoo.fr avant lo 24 de julhet de 2025. Totas las informacions, programa e inscripcion son sus lo site.